Kapor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka weka kali ambulans yang ka Jaintia Students Union kepada new number ML Not South di Arkandai Iwe Not lakena pakalasya penjulur na ki benta jong ka yet ke manahmat ha ki beliau ki pekerjaan ya ka public hearing ka Shri Cement Limited ha kapor badang lech shaw ya ki beliau ki wamen saw ha kapor kumba khatwei saw pho baje menmet jong ka lai pho tarik unai tung araja pendriu hakisnong snong rem anda poi halat tomseng hau kuru apalapha skila phai kubor kinoi lam kaseng kila keno bagi mafia ni kiriu syam kabu kila takti ya unongnya ka ambulans bat ikbesen ranlang la pentip ya ki pala mensau na ka cingsha pen bethai tia gas ki pudet kila pen ketno sya ka jaka ajing sumar ka sarkar ka badan hakisnong sutga yang piyuan oi cok driver Ni dia liang yang i ginong percak ya kini ke Shri Cement yu kuntup lang naduk ki kena keru ro ki konsong semong yang ke elekas tunga wi igi sen bahalang ki uper ini kesengi ina pok ke Jaintia Students Union depa yu ambulans yang i ke central body ambulans yang i ya ulai ke chnong rem ya uli thuk ga ye gi buru ki kujut ki ucha dat tear gas hi ki polis kamte delai ga hei por khatwi so phau tang mem yo ko upoi thau man de poi ga ha lat tong seng cadat ko hegi buru kiwa kita gi mafia kita gi gang demut penyap gi haduk wagi buru yang i penbemso pendat penstom gi haduk ya gi ambulans driver yang i haduk gi attendant yang i wei tempera gi ambulans yang i keni ke khabar kwau i chaga media oto keni ke khabar kwau i sepok gini gi wai chai kata Shri Cement Company mut ne won yo bor pi ulai dat ke geri ke ulai yerap ye jing im yang buru keni ke khabar pi kemu ha kat keni ke jing le yang pi kini untuk ditangah ke an belai le dau yu kan kini to bajing pembeda kini ambulans yang i yang Jaintia Students Union Central Body ni kesengi delai thu bru kejut kan po snong rim newan ke ni tai tang uli thu ite ki bru le mbuyo ko de sadat ke hegi bru ki kang ki mafia dele julor ki yang ambulans yang i kawamut uli thu ye ki bru kejut kini to bajing pembeda pi siau bah hamilang ke ambulans kate ye kini ki kejut le upendra no iki po sutunga CHC Kublai Cibun. Pidan dukan marbam, ndai. Compare laka bered, kapa pidi harut surok ni ke bahe, kum ki restaurant, bat ki wei, ni pishat roti shat kiek, bat ki wei, naka benta ka koi kakya jonggi pat ba nong bam nong di. Pat ba pinyo ka jingshanya naki, pidan kam bandon deka license ka papaka, ka bala itu daka an, kata ka Food Safety and Standards Act arajar Henril link back section lai poi iwe kam de ka ba pinyo ek license pila ban apply ko online link back website foscas.fssai.gov.in da ka pi hap pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya latno tang ha is khasihers pila ban let bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi dekat Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat belakershan dekat Food Safety and Standards Authority of India. Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedang ka Assam bat Meghalaya. Ka wei ka them
arteli ki jala. Hakabenta jong ka Assam dan kumba arpauteli ki karkhana red category but ka Central Pollution Control Board kalapin benaya ka te ka than kum ka jaka ka balong critically pollutant. Hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor balapau perthai. Hakabenta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher. Dena kata ka daw kini arteli ki jala menta kisdang pen krea bantau ya ka joint action plan.